Blair yn fyna gan Sam Jones, mae wedi rhoi meddiad i James Crawl. O, Crawl yn codi'r bel yn hyfryd. A Penybont ar y blaen. Camgymeriad yn fyna gan Sam Jones, sy'n chwarae mewn safle anghyfarwydd fel cefnwr dde i Met Caerdydd heno fa. A Crawl yn manteisio yn hyfryd yn fyna. Mewn y dawr, gig gornel i'r postyn bella. A'r peniad mlaen tuag at y gol gan Chris Venables. Yn disgyn yn saff i ddwylo Celyn Absalom yn y diwedd. Met Caerdydd yn trio gweithio i ffordd mewn i'r cwrt Cosby. Roscoe wedi cadw honna fyw, mae wedi disgyn i Mwandwe. O, mae honna wedi cael ei rwystro gan Joe Woody Wes. Ac mae Met Caerdydd yn gweiddi fan hyn am gic o'r smotyn, achos maen nhw'n hawlio bod honna wedi tar y braich Woody Wes. Y dyfarnwr Ieuan Lewis ddim yn cytuno bod hi'n drosedd. Oedd hwnna ddim y basor gan Jake Morris. Mae wedi ildio'r meddiant a chyfle fan hyn rwan i Noah Daly lawr y dde. Daly heibio i Sam Richards. Mewn i'r cwrt Cosby. Gwaith amddiffynol rhagorol gan CJ Craven sy'n gofyn be yn y byd oedd ei amddiffynwyr eraill o'n ei wneud. Kane Owen tuag at y bostyn bella. O, mae'r peniad lawr. A Celyn Absalom yn cael ei ddwylo arni. Yn ffodus i'r golwr. Ni ath y peniad na'n sydd ato fo. Does dim dwywaith amdani. Penybont sy'n rhoi'r pwysau cynnar yn yr 20 munud cynta. Peniad mlaen gan Noah Daly. James Crawl sydd yn y cwrt Cosby. Crawl yn canfod y gornel bella. A dyna i chi ymosodiad chwym gan Penybont. Rhaid canmol cryfder James Crawl yma yna. Mae Penybont yn hedfan ar hyn o bryd. Al Davies rwan yn cynorthwyo. Mae'r croes yn dod o hyd i Green. Crawl. Allan at Nathan Wood. Yr ergyd yn gwiro. I ddwylo Celyn Absalom. Sy'n dod gan Sam Jones. Jones yn dal i fynd. Roscoe. I'r canol. Penybont yn clirio. Elliot Evans dal yno efo Roscoe. Sam Jones yn codi honna tuag at y canol. Ac bod y bel yn cyrraedd cefn y rhwyd gan Lewis Rees, bydd hi ddim yn cael ei chaniatáu. Mi oedd yna wthiad yn y cwrt Cosby. Sam Richards dan bwysa. Mae yna gyfle fan hyn rwan yn y cwrt Cosby. Ergyd wych yn fanna gan James Crawl i orfodi arbediad gan Celyn Absalom. Llinell amddiffyn Penybont a Blair yn fanna gan Clay. Archie Matthews allan y sydyn oddi ar y linell. I atal Elliot Evans. Nathan Wood yng nghanol cae. Mae'n gweld rhediad James Crawl ar y chwith. Crawl mewn lle. Phillips sydd yn y canol. O, mae'n drydedd i Penybont. Ioan Phillips, yr eilydd ifanc, sy'n rhwydo 17 oed. Ac wedi dod oddi ar y fainc ar yr egwyl. Ac yn rhoi'r ymwelwyr yn bellach ar y blaen. Kane Owen ar gicrydd. Y peniad mlaen, dal yno. Clayton Green yn trio codi'r bel nôl i'r canol. James Crawl. Crawl ag ergyd arall. Mae'n hat-trick. Mae James Crawl yn manteisio yn y cwrt Cosby. Fo sy'n dathlu efo'r cyfnogwyr. Ac mae'r ymosodwr yn ychwanegu pedwaredd i Penybont. Fwmpa Mwandwe ar y chwith. Os na un cyfle ola fan hyn i Met Caerdydd. Sam Jones. Ymyl y cwrt Cosby. Syth lawr corngwdd o Archie Matthews. A golwr Penybont. Yn agosau at Lechen lan. A dyna'r chwiban ola gan y dyfarnwr Ieuan Lewis. Met Caerdydd dim, Penybont 4.